Tuna skywalk kichi, glass walk omna mun kha hoh ding kisa, naute bang phur mahmah ua, na lut tou ta ua. Huai mun kha tua la nawn ding dan ahi. Hiai hi Pelling kichi Sikkim a om ahi. Hiai kha ticket lakna hi. Okay, la khin hilou maw? Three chauh hi boi a la. A lian te a di boi. Hiai mun ahi. Where? Here, you can look here. I was here. Ticket khat kha mi khat a 100 hi dan ahi. A local mite niam sak ua. Tourist te 200. Kou kha local mi dan a sim sak uh hi dan ahi a chi ve. 100 khat a hon hih sak. Student uniform a silh leh 50. Hileh naupangte chu la lou dan ahi. An ni leh. Naute kilawm lua un chin tai tou mai uh ve. Kum 2018 a tourist attraction ding dan a, Sikkim Culture Department te'n a bawl uh ana hi dan ahi hiai kha. Hiai ah notice khat om a, "Be careful while taking selfie," a chi ve. Selfie kilakna lam khong kia chih khong, kesak chih khong tam lua hi dan ahi ve. Gimhuai zenzen e. Naute hah lua kidelh pha lou e. Hoi. Khedap suah dia chi mah voi. Huai a statue kimu kha. Khovel pumpi a statue sang pen. Meter 137 a sang ahi. Khedap a koih siausiau lai tak uh ahi. A nu bang leh lim lai in buai tai. Wow. Glass walk. Apa leh hiai lam ah, glass walk lam ah. No, don't bite me. No, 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 no. Don't bite me, dog. Glass walk a lut phei ua leh. China gam khong a glass walk chih kigen minthang kha. Tua India gam a leh mai hiai. Skywalk Sikkim a om. Pelling gam sung a khomun a om pen ahihleh 2018 a ana bawl uh ahi a. A san dan ahihleh, a san dan chih bel sea level ahihleh 7200 ahi. Sea level apan maw. Ai kha. Do to your father, no? No. Why? Ai, dawi zen in hong pai uh e, te leh. सबको मारो। A bang a lau. Ma. Ei lai naute lau mahmah lou, nuamsak thou mai ua hi. A kilkil le na pai a pai gai. A ngai la men kei leu chin a. Numei nik tengte ba chu a nuai lam dawk thei di dan li maw. Tourist attraction ding kha Sikkim sorkar in thei hoih mahmah ve, i chih dan deuh khong ana bawlte maw. Huai in kha sum tampi musak di dan ahi. Mi khat tung a 100 chauh la leu le, mi ni khat in bangzah hoh dia chih hi ngaihtuah tham ching mahmah dan ahi. Nuai lam kha en suk mai dan ve nauten kha. Sang tei tuai thou vai cha maw. Kidai deuh ve ua. Vai a, vai a. Skywalk, glass walk, huai mun a om. Hiai statue va en tou di. Ma, pai ua le. Ei theisiamna din gen le, Buddhist sakhuate, Buddha heutupa lim. Khovel a lian penpen kichi dan hi ahi. Meter 137 a sang kichi dan ei ve. Burma lam khong a pagoda chih khong a a koih sek ua biakna munte uah. Huai dan deuh ai. Naupangte nuamsa lel a, gim mahmah lou. A gimhuai lua, phei deuh kha le hiai, ton tou di. Lian mah vel vole. Sakhua lam toh kisai a mun siangthou a a nei uh ahihman in a, hiai mun a kum teng in a mi hoh a, huchibang te'n a khodakna mun a zat thei dua kha skywalk a bawl khiat dan uh hi. Hiai dak lianpi khat om ei, theihsiamna ding a dak chi suk mai ni. Mi khoih la kipei thei. खींचो ना, खींचो ना, कोई कुछ नहीं बोलेगा। Na kisumang kha diam naute toh. A sunga chu Pathian biate lut uh hia. Hia, zia chu hi diam lou pi maw. अन्त उयसमा एउटा छ होला, जम्मै जग्गामा छ, हाम्रो साइडमा छ। Hiai mun hi sakhaw tuamtuam gingtu hilou chei koihte chi mai ni. Huaite'n a mun siangthou dan a nei uh ahi a, hiai mun a kha Pathian biakna a va nei zel ua. Ei lawi a din ahihleh tourist spot dan a, mun va et dan in i nei mai ahi. Himahleh amau bel sakhaw vai mahmah hi, a sunga i va lut kei a, a sunga camera leh phal kei ua. Huai mun a hi a Pathian limte uh tuamtuam om a. Huaite kha va be dan uh hi ahi. Chi kha. Ka YouTube channel a en tu tengteng toh kipahthu kon gen ahi. Bye bye.